Hello, sopite ho, welcome back. Kipa um lheh jingin, tuni a hin, tuni a in neh diu chu ahile, chicken wings le na, bamboo shoot, ahsa toh mautui, ana neo ti ong. Thu tam sei talouvin, ana pan hon jing tang kati, taona kan kiman hon le, kan neh pan hon ding ahitai. Okay. Okay, let's start. Hung kipat tu hitai o. Kan chap ti dang. First bite bol di chu. First bite. Tui kit di hinai. First bite. Ngah si tak. Kan ti. First bite. Pe masat, lhai masat. Chicken wings a ka du pen pen a lha ka pat pai de. Mautui. Agu jong chi then set set ding. Gilkel, gilkel behseh na first bite ti ding kihai mi le. Agu kikah a blood um ho he he tui. Bui neh khop lou le kithuh be kit le ta na. Alu, chicken head. Alu hitai. Tui lhom ta ne. Langa ho hin kikui khom khom di dan. Chicken brain, brain. Alhu. Alhani kit tang hi kei favorite. Kigilkel behseh na pon sa jong kikilah man tel. Tui mong mong nge lha chu. Mautui vang tui phot ina. Kei vang saku kadu mang. Bun ne khop ding a. Atha kanei nai. Kei gu a kaboi den ji ta. Tu chu khat hin pi to. Chi bong la la di. Skin. Hung thah cheh cheh jeng le toh. Aphe ne, inu gu ne, idu cheh ne. Last bite kahung lhung kon tai. Tai kon na te. Last bite hung hi tai, sopi ho. Last bite beh la tiu. Last bite. First bite la. Mol tai. Tu va tu ne. Chu kan pe dam. Okay, finish ong tai na, sopi te. Ni du na. Tui mong mong. A si om. Tuni nangin achaina hin sem o. Chicken sem na. Achaina khat hin sem na tuni hin. Tui mong mong na, tun ha ka ne hun chu. Patna patna chaina gei ve jouse na chung cheh uva kipa thu kan sei. Ban te le next video kin to kit tau te. Tha chu khu la yang he vang a tui na. Sala ya. Thank you. Bye bye.